สวัสดีบางคนนะครับนี่นี่งี้จริงมาเดี๋ยวบางคนอันเตะงี้มาอะไรงี้นี่เดี๋ยวจะไม่ทิมจะบอลนี่อุปกรณ์บางคนนี่นี่นี่เป็นอะไรงี้นี่จริงดาวดาแตมหอนเพื่อนมึงมุ้นหม้อคือปูมวยหอตัวน้องหอนเรายังแต่เมื่อเป็นน้องหอนต้องแต่อัดมึงมุ้นอ่ะบ้านยกมันสนิทยกอ่ะห้อยแม่เคยมีหอโจ้แล้วบ้านยกหอนบางคนนี่เรียงมือเมย์มั้งเรียงมือเมย์เรายังได้ใกล้ๆไปดีมั้ยนี่เตะสเปียร์ปล่อยเตะเปลี่ยนห้อยคิวสระแงะใจหรือพวกนี่ผมมาเมื่อนี่นี่ผีบางคนเลยผีนั่งกับสบู่พูดได้นะรอบดักน้องบ้านเช้านะผีน้องน้องอีหูบางคนดูขึ้นกับปูว้าวนู้นอย่าปูปูหูปูตัวหนึ่งหอนปูโอ้กับปูเมนนู้นโอ้บางคนเลยโจมบ้านได้เลยโอ้นี่มีโจ้น้องหอนน้องมาก่อนนี่โอ้นี่น้องลิงเนี่ยโอ้หอนน้องลิงมาก่อนเอ้ยนี่หอนน้องยังเคยลงบนโจ้แหละโจ้แล้วบ้านจะไอ้ยกเรามาเมื่อหอนน้องไม่โดนกับนางวิ่งอยู่ไปจริงโจ้นางเมนนั่นเคยกับแม่เราไม่เรียนพลับแล้วก็นี่เราอยู่ประกันเตะนกไหลนั่งเต็มดองอย่ามาเมื่อมาก่อนนะจำตามแนวทุสนาต่างๆเนี่ยมาบนแต่เตะต้องไปจอบอ่ะจะมือไปจริงมือไว้เนี่ยไปลุ้นจริงมือไว้จนทนเตะปุ๊บจริงมีร้อนแม่ที่บนอุปกรณ์เยอะนี่ดูว่านางมาเทอบางโอนนี่บางโอนเลยยืนถือกายยืนมือเว้นเด็กเยอะไปเชยมอปีนี้ยืนดักเตะเวียนนี่ดักไปแข้งนี่ผ่าแข้งนี่ยังวัดแบบนี้ยืนผ่าแข้งนี่บางโอนยืนแจงไปแข้งจริงแจงแบบสมาร์ทยูมั้งเดี๋ยวออกโอนเลยเดี๋ยวยังถือแกไว้เว้ยนี่ยังด่าเดี๋ยวหนูโม่มันด่าคนตังการ์ดโอนเลยนี่ยังด่าคนนี้มั้งยังด่าคนตังยังไงเนี่ยยังไว้คนตังมวยหายใช่ไหมยังด่าวิ่งนักมาดูกันไว้นี่ครับนะยังอ่อนยังไว้มั้ยนี่นี่ประมาณนั้นไว้นี่ไปติดแล้วก็ไปบังเงะตบมาយើងធ្វើការដាក់កស៊ូយើងមកបងនេះពីអ្នកកស៊ូយើងមកច្រើនកាន់តែច្រើនកាន់តែវត្តល្អនេះមកនេះយើងសាក់តេសមើលវត្តល្អហ្នឹងបងនេះនេះផ្លាប់នេះកាន់តែយើងមូកស៊ូកាន់តែច្រើនកាន់តែវត្តល្អតេសមួយទៀតមកផ្លាប់អេមកបងនេះลับคือการทำกระสุนดีเทียนคือการเตะมั้งนี่ผมเวลากันแบบมีการในเช้ากันในวัดอ่อนนะนี่ผมอย่างนี้ยังแม่งกระแหล่เตะกระสุนนี่ผมจอดจังเลยนี่โอ้ยเนี่ยกระลับวัดอ่อนเนี่ยตัวกระสุนเนี่ยกระลับนี่คือการจอดกระสุนอยู่ยื้อปู่ไม่จะเอิดกว่ามาพลัมพลัมพลัมพลัมบ่จำตีเตี้ยจะม้อจะวังจังบ่เคยมิ้งเตะเอิดกว่ายังกลมตอนแอร์หดม้อยังหลบจำไว้จริงพดหดดึงจำมองได้มิ้งทุ่มพ้องยังมุ่นเคยซ้อมซื้อหดจู่หดนั่งตัวแกจองนั่น
dương miên cả lẽ biết tẹt sai mấy tẹt sai là cũng ai có lắm này tẹt sai lớp này này dương tất cả hùng mùi thì mất tụ mùi thì mất nhưng mà trang thật cái này là o này tất nhiên tất cả tiền mình cho con tăng lại lấy cho con tăng lại này cho con tăng lại nhiều mới mất cắt con tăng mùi dần con tăng dùng cho kiện mùa năng nó cũng vật hạt sai tẹt mùi nó hãy tẹt mùi thì mất dùng cho cái kiện cô đang tàn đòn này tất cả vật dụng nó thiệt tăng quanh nhà kia nè nhé quanh nhà kia nhé vùng vật đó quanh kia như kiểu máu việc tăng này hiểu mình mới tiện cái số mới tiện máu đồng bay ở về cũng phải côn tăng việc cao họ cho họ làm lập nè hơi dướng thực ngay dùng một khoai mùi chơi vậy nè nè vùng này nhé từ điện khoai về đang hái dùng vò dùng vô tay vò mọt hòn về đồng bay về bắn mọt hòn cũng ở về thu bế cũng ở về tăng bế cái này thu bế và phù hợp thật đấy như thực ra vò hồn như một cái này vò phấn hồn này một phần hồn đấy như thực ra cắt được cắt về máu cắt để cho rồi sẽ ai chỉnh những thứ tè mới về vị trình mới dừng ai cho bỏ tình tiết những thứ tè thì những dạng đại mới phần hồn gì đó đâu con này phân mà hồn này mà này phương phân mà hồn dương mà nhé mà vẫn lâu dương từ cao vay tụng mới tiệm dương bên chơi tôi mồi rồi nhưng còn đi to các bạn đi to các bạn này này nhưng to các bạn đang tạm đòn cầm chụp cắt hồn xương nhưng vay to nó mất hồn nó to là mồi má này hai dương từ cao qua như chơi tụng về này hồn này cắt cầm đang mất dùng vòi thầu chẳng mất bây giờ cắt tấn là đang nó dùng thực cam lại nữa mình dùng thực cam lại nữa còn lập lên thôi á thực cam lại người ta đấy đừng nghĩ dùng thực cam mất bây giờ một tô này thì xây bằng lưới dùng tô cũng vấn đề bây giờ thực tay hơi dướng đặt về nó viên khăn ông xe cho lại viên khăn ông buộc chứ nhưng lại viên khăn ông buộc chối cho lại viên khèo đi từ cái cạnh lại mọi hòn chứ cũng hơi về từ hòn ông tây này dạ mọt à rất là nhiều lắm thì to ra mấy này cui chân mấy tẹo mó chúng tôi mó tôi tấm tấm ai này này chúng cho mày cho thằng còn thì tiết chứ hồi những con tăng nhân các thằng còn tiết nhưng mà gì ạ cuộc chỗ mất tên tích lịch tạo mấy dưỡng tơ cá tay nhau quá tay dưới lấy thằng máy ôi xin được bạc khổ mà quay tập phê về chỗ máu về luôn được tay năng nhưng thằng khán dưỡng ôi xin được mùi ạ bạc khổ này xin được bạc khổ nhau quá này nhé về chúng tôi tế nè về đà phu về đà phu về luôn trên môi vì khăn ông hỏi này luôn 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 à luôn nhé co với cái con mới co với cái chỗ thằng vùng chơi ngày về cái con mới này con mới chỗ vật club này bọn con này uuu này này vùng vào đây uuu này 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 cái nhé chọn lò này cả chọn chỗ chỗ bên cầm mũi trên mũi đó bọn con này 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 lò này uuu chọn năng hàng tân nào vậy làm xem mấy thân nếu mà con nói cho em làm xem mấy má này thủ má fly tục về má fly cái kia này chờ con này clip đi cầm ấy đây này phù về nọc chênh cái này kia với cái của bạn cái chênh này này xài dưới như lại một bắn mọt hòn mày thung với cái thung với có việc tăng đấy bao con này mình đã xin được thằng khác sự thầu này này nhớ bốn này nhé tẹm nhớ nhớ bao con tẹm nhớ từ hồi nhỏ đây này này hai rồi thì mới phù trên mình nông hòn mó gì cho ba thì mờ nên bà con tẹo những hai là lâu nhom đặt camera này cho tụng cho là nắng được sang mì về lục đá những đặt camera cho và chạy bay mau được buôn mong khỏi dầm dương mà mờ vui bên nó chân tẹo đây giờ sáng ớt mưa cái vô tụ sáp bạn chân dương sáng ớt mưa chẳng bay buôn mong khỏi phố vì chôn họ lại thiếu quan bốn chẳng chờ mà mau được tí máu trên một với nhau thay pleen với nhau xía đó cho một tụ camera này cho tẹo huynh vậy bạn tẹo với thằng tụ camera cho nó làm vậy
ôi chọn bà bố ơi, đẹp chọn bây. Ô, anh đi xong xưa bà bố này, trình thì hổn mến nữa. Ô, khởi cái bà này, khởi cái bà này, máu ở đây kia hổn này. Ô, chẳng vợ sao hỏng, ô, nè. Bà nó còn mẹ về mẹ này nè, ô, nè. Cho bình ca bà bố ơi, nè. Ô, nè, cho bà bố đó là bỏ hôn cho bay vỡ nè. Ô, thật đây nó nè. Mình nói vậy. Một lâu chuyện đây. Ủa đi về từ đó mà phải ẩm nắng từ đó mà uống đấy nè. Ủa mình tui chơi này cùng đây nữa. Từ thực bà phải lai dạng với nhá. Chụp nó hỏi này với nhá. Anh cần sạn thế, mới nó YouTube sạn mới thôi chụp lót chụp đấy. Chụp nó hỏi nữa nhá. Giờ chọn chụp đi vậy. Thôi tao à. Ủa tao tiếc. Em tối tục kéo vào đó, lai dạng tục kéo vào đó nhá. Thôi tao à. Buông đó chăng tao. Wow, tao đâu? Tao. Tao bắt đầu mà buông này, lại như tao à, nứt này rồi tao chứ. Nhưng mà con này mình lại như tao ấy luôn. Rồi lại như mình họ tới chỗ phải luôn mà con này mới phải thùng lại như tới chỗ phải thùng. Nè. Dạ mơ video tam YouTube thơ mất vật cái mên.